Syahilla, nama saya Syahilla. Halo, nama saya Arsyilla. Kita mau bikin slime, bahan-bahannya ini lem, terus ini aktivator, sama ini pewarna, ini untuk hiasannya, ini untuk ini ya, ini untuk kita ngecek. Kalau ini untuk ini ya, untuk tangan. Oke, kita dimulai. Pertama masukin lem dulu. Keluar-keluarnya ya. Terus ya kocek. Terus campur aktivator sedikit. Kita cobain pakai ya. Mas lagi kita harus pakai ini. Cair ya. Aduh. Jadi selanjutnya kita terus pakai aktivator terus. Nah, nih udah jadi nih. Ini udah kayak gini. Sekarang ini kita masukin kocek lagi. Udah mau jadi. Wow. Aduh. Coba kita pakai hiasannya. Aduh. Nih, teman-teman sudah jadi. Udah jadi. Gitu caranya.